Hut un-e, hut pen hut chot. Hut pen hut chot di. Oh, bus ta hut pen hut si long chot chot. Di. Oh. Ante la nangtum aphan hala kai amat hala kepar verji abang nangpapardun ma nangpapardunde? Penang penang pardunde la, dak keme do mi atum si nangpardundun ahut pen ke. Kalang di. Ante ladak kehon adim amonit pini ma dak arong asor ma? Om, kalang. Ladak hor junpo la, hor ingripo lason hor jun chot putelong nangpardundedet titi pusi karjulong ahok ma ba? Ong, kalang. Hor ta jun jun. Hor ta jun. Lapen kepar abang ta no ta thong penang penun kehang ta arjulonglele. Oh, masi nangtum apor pen pen school phodundedet di. Om. Anke asopo ta nangpardundun lata hor kangri pen si pardun thekthedet titi. Sopo amen pulo? Aphrang pen dolong kave pen non dolong kedo nangli pilo ketheklong ke, ko-an hubidha lo non nanglitum ahong rat ahubidha abang? Non ke rat ahubidha abang do-ikpiklo, mane kedam kevang nelitum kasiksak avepin lo. Lasi alangli CEM sir kevan thek, sir ajoine pante so dolong kepatang thekdet ajoine nelitum alangliphan ta chorolo. Hithi kolat kedam sitame. Oh, hithi kolat kedam sitame, mei meeting kedun sitame, nelitum akejoi ke dolo. Aphrang ke nangtum kopi si chelang lo, dolong ave ke? Aphrang ke nelitum ke la telong abang CEM sir ta nangpilo he. Aphrang CEM sir nangpipe ako ke nelitum ke la khole pen kalite phinu aphan bonaipo. Lapusonsi nelitum chelengbomlo, jirlo phirlo sitame ba keso ke-un-e sitame nelitum lapusonsi keso aphan nelitum paparikbom. Oh, langthe langpleng ahut ta lapuson. Lang kehat haihe ta kaphere ko-an an ne. Itum ang pen la dolong nang ton nanglelo pu pen tu asa o hubidha dolo. Ang dolong pen. Laso ahut keso ke-un-e koson? Oh, chepon-ik un-edetlo, la lang keparpi ke chepon un-edetlo. Di. Tum ke si. Betul so un-e ta la hem hongthu si chinghong kokkok. Di, bhai chinghong loklok jalo. Mo ke chepon thekthedetlo. Anke la non son rong rup pen lason kethek re along cheponji pen ta di. Pini nangji van kong nangji poisa nangjipo, anke nelitum akhorsa avedetpo, pu chikidingpo, iba chikidingpo. Anke cheponpedetpo, lasi anam kanghon chotchot lo tum ke. Tangke. Ke non abang ke dolong long. Abang ke dolong pakka lo. Iklo. Ik thing long ke. Choro palo neli ke abang ke. Non hon itum hem tikup anta laso ateng vanpo pu. Apar ning kethe ke ning arong ke avelo. Mane ning arongpik. Jali. Aphrang nelitum het lapu anta tovar soi si mati ho. Neli choro angtung ke non la non kahohonbom asar aphan iklo. Pamarik ni? Tuliram, Tuliram ni pu Tuliram Ronghang aphan lo. Ingson sang si chobu. Ni keklem kedam ke ni. Oh, laso pangri pangdon. Betul la pangri pangdon pang un-e he ta nepo nampo ta la-an pachingthang un-e ta la. Ako pen sorkar atovar ta pame thekthe. Arong asor, arong asor aphan lang me pi thekthe, tovar pi thekthe, pen non pi thek, pajir thek abang ke non neli punu lo, neli phu lo, halaso neli lok hai ta manpo neli, latum besi cherap situ laso neli ke hedi, Teron pi mati di, ta Ronghang asar aphan ta neli ke punu ta hang nangpo. Ita hang nangpo ko non neli munpi atum pen ti, chiphu chiro pute, korpo ta hang nangpo, lason jal tepo ta hang nangpo, son jalo. Nangli ke keklem kedam ke mesen aja ni si. Oh, hal ani nang. Nangli men nang lason iklo. Bukan jadi, Tika Teronpi pu. Kachingthur lapen monsam kevan abangphu akehai Doctor Tuliram Ronghang amen seradak pen tokjir si doji. Neli men Sarnong Erongpi, neli non ladak kedo lake Lumbajong constituency, Disama number 2, labangso Chomna Alangroi adolong alongsi neli do-iklo. Si labangso adolong lake konat pen konat ma pulo tangte ilitum Diphu pen Bokolia, Diphu pen Dokmoka, Diphu pen Howraghat, Diphu laso atovar ilitum dam aret pulo tangte ilitum lake ha Nagaon, Guwahati lasonsi West Karbi Anglong sitame ilitum labangso atovar abangke ilitum chehelat unlo. Lasi nanglitum mo pen ketheklong labangso lang chethan dam pulo tangte labangso adolong aphrang jongsi ilitum, aphrang alam jongsi ilitum chethan dam pulo tangte aphrang ke ilitum labangso Chomna Alangroi, labangso Chomna Alangroi along dolong ave, halabangso apor ahut keduk kesung rat atum kachechak nang ilitum langdam pulo tangte mate chethan dam pulo tangte chijinso meme lapen mekri jangthup alamsi ilitum along doji. Pi apot ma pulo tangte lapu pu ahavar atum kachehelat lapen lapu pu ahavar atum hithi borwa hithi kolat kedam, school kedun lapen keso ke-un-e kachepon kachevan lapuson penang an akesung ilitum social media along sitame kedamtang apor ahut pen sitame kachethang plup ladak kesung nai pulo tangte ladak ta ilonglo. Pi apot ma pulo tangte halabangso apor ahut telong pensi labangso Alangroi along kap nangji lapen penang an atum telong kave atum ke phule pensi phule along lapu ot ponsi kap, kekap kap lapuson tame kachethan atum do. Lapen phinu aphan kimpo lapuson kepar lapuson sitame dolo. Lapen telong dokok ahut sitame komatne atum ke telong kevek thekthe lapen lang jongsi the-o, vecheng veri arve kethe ahut jongsi lang the-o pulo tangte labangso adim pupu kachehelat un-e ajok school kedun sitame exam apor ahut sitame kedun longle, exam kepidun longle lapuson akesung penang an dolo lapen ajo phirlo keso ke-un-e kachepon kachevan lapen hithi borwa kedam akasiksak sitame dopik hangjanglo. Bonsitame ilitum non Karbi Anglong Autonomous Council along keja abangphu Doctor Tuliram Ronghang akehai alanglisi labangso adolong alangli ning keme pen ajoksi pupu ahavar pupu arat aphan kamatha pensi alangli pi-iklo. Laso pen ajok non lapupu arat atum school kedam kevang lapen keso ke-un-e kachelang lapen hithi borwa kedam sitame akejoi thektik asonsi rat atum sitame ketheklong lapen rat atum sitame ningje ponlo lapen ilitum kadokave sitame theklonglo pini non lapupu pen gari motor kachehelat lapen keng pen sitame ilitum chehelat unlo. Si ilitum ladak along arat atum aphan ilitum ithe thini arju pon sinang alanglitum akeduk kesung lapen alanglitum akejoi kopima kedo ilitum lale ilitum arju pon ik sinang. Labangso atovar aphrang ke dak telong ave jan, dak penang kesung do kachedam kevang. Oh. Anane telong dokok lo lasi. Laso ateng pute mesen lo. Labang ke non CM sir atum ya, atum laso akam nangklempi abang lake mesen lo ha. Tovar itu ta shortcut lo. Ini lo labang, itu lo labang. Nang aphrang la tovar ke ahut cheleng? Oh, pu dak Kisama pen pupu abang cheleng lo ha. Ini ta, pas ke lang ke lang teng pute dam un-e lang, mati long, ave pute, dum sang dam un-edet po. Oh, lason abang ke churung lo la, dolong dolong tovar abang abang, abang abang bele bele abang kene sini nde, kudun dekhe. Kala dolong be tovar abang lagi sen sapan situ. Laso dolong kave ahut ko-an akesung, laso dolong pen ko-an akejoi lo ma. Dolong kedo pen ke non ke joipiklo, athe Diphu ke non ke aphrang ahut la Manja, Longni damnei pon non ke damjoklo lo. Lapen tovar dam me-ulo, lasi laso aputhak ke CEM sir akehai aphan churu parlo. Rat atum aphan anso si avarsai keme thek apot. Lapen nelitum mena abang neli Taralangso si dokok apot neli pu pen ong me-onglo joipiklo. Lasi non la festival lo sitame ongdung lapu pen Bokolia Dokmoka pen atum an abang ke isi akejoi dun. Lasi lason akam keklem ke neli churupiklo, lapen ke mesenlo pusi neli ahin pen kami. Lapen neli mena abang ke kani atum la lo non laso dolong kedo pen la Disama hoi abang nang ke joipiklo neli lapu lok si kehelatlo non ke. Tovar dam mesenlo. Labangso dolong ave ako ke nanglitum. Oh, Manja road pen lo. Manja road pen. Ke non labangso dolong kedo pen nanglitum ko-an lo? Mesenlo. Me-olo. Churu parlo. To dolong bupak pen, sak pen, sang jong. Tovar mesenlo mati dolong aja. Aha, aha, aha. Putu talo dalo bus ta lo, truck ta lo. pangji dolong ma. Oh, lalo. Mesenlo. To dolong dokok pen mesenlo. Aphrang lapu chehelatji pulo tangte pen nang alam. Chana mane didi. Bang bedet. Bang. Ne bang bedet lang ke. Manong tovar mesen mang ke lapu pensi bang nangkok. Tovar mesen mang. Oh, adi dong. Mane joi ke leti shortcut mai. Lalo, lalo. Labangso dolong ave aphrang ke penang an rat atum kedam kevang kesung kachetong nang dolong, lapen non abang ke laso dolong selam, lasi laso kachelar aphrang kesung lapen non aputhak kopisi pini. Isi ke kipudam lagi la lalo. Non ilitum laso tovar ma dolong kelonglok pen dak kedo prong arat atum beha bepar keklem punon kejoi ke isi dopo lapen kedam kevang alangtum aphrang langdamlo pulote ilitum dak laso kave ajoine pen ilitum keso ke-un-e pen ilitum dak kedo arat atum ko-an kesung gari ponphit nangji adim ta ponlongle sitame non pini ilitum theklonglo. Laso tovar non nang adolonglo ma tovar nangketang pen pu pen ke ilitum dak arat atum bepar beha keklem pen kechenglok ma keso ke-un-e non school ma lo kacharli osomar atum tame isi kejoi ke kejoi van ke dolo. Lasi labang ke ilitum isi te thepik achievement pulo itum pudam melo. Lasi neli kachinidun ateng pulote lake MoS pen so kachetokdun halaso kamatha thek. Ilitum akorte itum nangchedanpi, mate ilitum halaso nangkachesongpi pen laso nangkevanpi thek apot latum hana choro-iklo.